Tikulandireni ku program ya Zodiac Exclusive. Ine ndi John Paul Kayuni. Ndipo program ya lero ndikhala ndikucheza ndi Bright Malopa. Ambiri mukuwadziwa ndithu iwowa agwirapo ndithu ntchito zosiyanasiyana mdziko lino. Nkhani imene tikufuna tikambirane lero ndiyo khudza ntchito imene analengezapo mbuyomo, ntchito imene akuti agwira ku Cape Maclear. Ndikulandireni program yathu lero. Zomwe kwambiri. Tiyambe ndikuti ntchito imene ndafotokozayi mu 2017 munalengeza ndithu kuti mugwira ntchito yotukula dera la Cape Maclear, kapena kuti kuipanga dera imene kukhala mzinda city. Yes. Koma tikuona kuti kuchokera 2017 ntchito imene mati yamba 2018. Yes. Kufikira lero sizikuoneka kwenikweni kuti kwachitika zotani kapena kukuchitika zotani ku Cape Maclear pa ntchito imene. Tathokoza kwambiri. Time manager tinanenadi kuti tikuyamba project imenepo. Nthawi imeneyo panali zinthu zina zake zimene sitinaziunikire bwinobwino, makamaka kumbali yonena kuti maganizo athuwo anayonena kuti tiyamba ndi hotel imodzi ndi golf course. Chabu. Ndiye titapita kumasakasaka drama. One of the institutions imene ndayipeza inali ya ADB. ADB inazoti ifeyo tuzopatsani drama koma mupange zinthu ziwiri. Chinthu choyamba mukhale ndi partner oti akhale ndi almost 30%. Nthawi imeneyoyo project yathuyo kuti tayipanga ili pa $300 million. Ndiye chachiwiri mukapata partner otapeza 30%, which is $90 million, ife tidzabweretsa $210 million. Chachiwiri choti muchite mupezeso anthu amati ma hotel operators, chifukwa inuyo amalopa mulibe hotel. Inuyo mulibe hotel, mupeze anthu hotel. Ndiye mupeze anthu kuti adapangapo rani za hotel. Ndiye chifukwa ya zimene timafuna upangazo tidanota chabwino tisakesake anthu amahotelo. Ndi anthu amene adapeza ku America amahotelo. Nthawi imeneyo amati Starwood Hotels amene anagulitsa ku kampani ya amati Marriott Group. Ndiye titambo makambirana pajapo anthu aja adabwera kumalawi kuno, adapita kumangochi kuja ndikuona nyanja, adasangalala kwambiri. Ndadanena kuti ifeyo kubwera kuno tibwera, koma ndipo mwetaonera malowa sitingabwerera hotel imodzi. At least tiwene kukhala ndi minimum ya 500 keys. 500 keys ndiye kuti mafacilities apange contribute kandi at least makey maroom 500. Chifukwa kuti ifeyo we are very big on conferences. Timabweretsa anthu maiko osiyanasiyana. Ndiye Malawi iyi tikuona kuti anthu ambiri otapita Tanzania apita, otapita South Africa apita, otapita Mauritius apita, koma Malawi sanabwere ili ndi potential. Titapeza 500 keys ndiye kuti ma conference tidzipangira kutiko ku Malawi kuno. Chabwino, ndiye kuti mukutanthauza kuti iwo anakhala ngati kuti ntchito imene mmafuna muwapatse kapena imene mmayitanira ayiderera kunena kuti we can do more than that. Yes. Sangabwere pokhapokha ndimo mwawo ndina malo muli ndi malo akulu kwambiri, muliso nyanja bwinobwino, palibe chilichonse apapa. Akabwera kwa anthu adza kukonda adzadza kwambiri, koma mubwere mukhale ndi minimum ma 500 keys. Now kungoti mungupetsetsa pang'ono, tikapita Blantyre hotel ngati Ameris ija ili ndi malumuka 90. Ya Monsoji ya Capital Hotel I don't know kuti anafika 120, I don't know. Umodzi I think it's 110 there about. So 500 ndiye kuti kupatikiza ndithu Malawi muno mahotelo amanena kuti amafoti khali minimum ya mahotelo 5 kapena 4.
ndi anatipatsadi mahotela keto mukabwera pangecho tidzapatsani 4 point tidzapatsani 4 season tidzapatsani anapereka mphilipili nde atatero anabwerera ndi anabweretsanso timu yawo tsopano ya research and development kunoamba mno kuunika bwinobwino ndi ataoneka bwinobwino ndazapezoti pali weakness imene ilipo apapa ndiona kuti anatumiza anthu ena ndachifika kuchileka ena anafika kwa international airport ndikupita kumene kuchako kenaka kuduwa uzoti apeleke maripoti awo iya tinafuna kuomba munthu wa misala ndafuna kuomba mbuzi anthu amangokhala misewu it was terrible kuyenda kuchoka ukafika meneko 3 hours msewu wake osakhala bwino ena kuchoka Blantyre yako 3 hours kutani ndadata munthu amene afuna kudzasewera golf amafuna kuti akangotsika ndege apite ku hotelo angosamba kenaka apita timati pa range atikapanga practice olo anthu amene akubwera ku conference mwina achoka kaya ndi ku America kaya ndi ku Asia ndi adzendenso 3 hours weakness ya project iyi ndi airport ndiye sizingatheke kuti papezeke airport pafupi ndine kuti anthu apangire land straight chifukwa mukakamba nkhani ya airport mmene mmalengeza zawo jene panatchulidwa ponso tithu zokuti kuzakhala airport kumene ndiye pamene noti tinayamba tikamba za airport after conversation imene andabwera kwawo chifukwa tabwera anaweza kuti sopano pofunika kuti tikapangira land kumene kuko straight ndiye tinapita ku boma Ministry of Transport kodi maplani anu a airport ndotani tili ndi interest IDB atakuzatipatsa ndalama koma atiuza kuti tikafune hotel operator tampeza akuzobweretsa anthu koma tsopano anthu aja kuti abwere pakhale certainty ya airport ndiye tapita pamene jako anatitengera ali ndi office ku City Center paja imene wapanga za aviation za airport sitimadziwa soyi ife timagaza za Capitol Hill koma element imene ipana ali ndi library chanchani alipo imene koko nakomana ndi munthu umene koko amene anthu amene amang'anira ma airdromes ndiye anatiuza history ya kumene koko kuti boma lili ndi maplani ofuna kumanga chani airport maplani ndi yawo maplani amenewo anakhazikitsa 1982 ndiye kuyang'ana 1982 to 2017 ndibata tsono tikakauza kuti tatimangirani airport lembeni kalata ya airport imene imangidwadi papita nthawi from 1982 to 2017 almost nthawi imeneyo zaka zambiri kwambiri ndiye wina wake anatiuza kuti koma pali anthu amene amafuna kupanga airport ndiye chifukwa chokuti zinali zinasintha bwanji mutakakumana na anthu amenewo fada apatsa kale concession kuti amange airport yo komano mapriorities aboma anazasintha focus inapita kwina bwanji mutakakumana amenewo mukhale limodzi mupange project proposal imodzi ndiye mutilembere kuti no airport ikhale mbali yachani ya project yanoyi zimene zeze poyamba ifuna tani munalibe chabwino ndiye titapita pamene jako it was a Chinese company anasangalala they had already spent money on zone mbili ndiye tinapeza kuti anthu asangalala koma titapita no kumalo kwenikweniko tinapeza kuti boma from 1982 mpaka nthawi imeneyoyo linalisapange compensate anthu nthawi imeneyo zinali zotheka boma ngotenga malo nkwambopanga chilichonse komano tili mu democracy anthu anamboti funa compensation ndiyo kuona ndalama zake zomwe almost 3 or 4 billion kungo panga kile malo nkhawo so tinazapeza kuti pamene pajapo palika problem pang'ono koma boma ili ndi chidwi ndiyeno tikuti notilembe no proposal kuboma ndiye tiyambo malemba kenaka kuwapanga makosti ake
airport is talking about $200 or $300 million. Hotel also ndamba zimwezo ndi namba madzifusa mafusa kuti zona timange airport chifukwa cha mahotelo fall kodi idzakhala sustainable. Ndiye tinakapanga debate tinakapeza ndo kampani yake ya ku Dubai kuti itifufuzire kuti pali airport apa pali mahotelo apa, what can we do in order to have this project viable. They were atabwera ma studies anota, you know what we should do pakati pa ma airport ndi mahotelo tipemphe boma kuti litipatse mwayi okhali ma free trade zone. Chifukwa anthu akafuna kupita kumalo sapita foti kuli mahotelo amapita foti akapange zina zake pamenepo. Inuyo mukamapita ku South Africa umakhala kuti zimene mufuna chilipo chimene muyamba kugula zinthu yakufuna kugula galimoto ndiye mati okay ndiye ndikagona kuti hotel je makhano afterthought but you must have an idea kuti ndikachita china chake. ndi momwenso imene so tourism chimene anthu samamvetsetsa tourism ija imayamba ndi wedi tour. It means you must create the tour first. Then you know hotel je makhala support infrastructure. So anthu aja anaona kuti tipangire malizo zoti anthu adzibwera. So nganyamuke kwanu kuti ndikupita kwakuti fali kuli hotel ndikangogonako. Koma kukhale china chake choti ndikachita pamene koko ndeno ndikakachita ndizikagona kuti ndikapeze pogona. Yeah, even ose amati amapemphero amabwera South Africa mapemphero a Bushiri aja amakhala abwera Bushiri. Koma sana bwera mahotelo ayi kenaka ndikagona kuti kenaka akambona kugona meja. So anthu atawundika kuti njira bwino tipange convince government kuti apange ma free trade zone. Ma free trade zone iwa ndi zinthu zoti no padzikhala kuti pali malonda ena kamachitika anthu amapita kumalonda ako kupadutsa mwina ndege Malawi muno mwambamo pali ndege zake sizila kuno zimaulisa mwambamo apita ku Middle East tufa ndege zidzitsika kuti zimene apita ofoka panga kokoza azipangira kunoko. Izi zino ndi model imene Malawi ngati maona Dubai Qatar ayigwisa ntchito kwambiri chifukwa iwo ali pakati pa Frankfurt ndi Hong Kong. Anthu ambiri amapita ku Hong Kong ku Frankfurt ndiye wachinawo zotaya koma anthu akamapita azitsika. Chabwino zikuonetsa kuti it's quite a huge project. Yes. Mmene mukufotokozeramo tine kuti mwachidule inayima sinaime. So process ya mukambanda boma pala anthu ambiri kuti mwapange kunzati mwapanga so involve ndiye timanena kuja za ma free trade zones zija zinapeza kuti no tinamba kupanga research kenaka tinapanga propose kuboma through Ministry of Trade, I mean MITC, and the MITC inabweretsa proposal ya ku Reserve Bank. Anayonikira ndefe napanga recommend kuti tufuna tibweretse tipange create ma free trade zone atatu. Yoyamba around the airport imene idzapanga processes into za light komanso mwina ina gold purification ina ikhale yogulitsa zinthu ngati golidi ngati oil ngati gas. Anthu ena nkumafunsa kuti inyo mukambogulitsa golidi oil gas ngati mukantenga kutiko munambo mapita kusika ino kambirimbiri kusika timapita pasika ngati amati lizulu junior munapita kweti munaona anthu agulitsa tomato munaona agulitsa wachimanga ntedza wanyemba munazona agulitseni okachewere munaona pamunda pamene pacha kuti zimachita kuchoka kwina kwake. So the plan was kutenga zinthuzo elsewhere ndikuzibweretsa kumalawi kunoko kuti anthu azizagulira kumalawi kunoko. Chifukwa chakuti kumalawi kunoko thinking yati mati zingachitike chifukwa chakuti we are landlocked. But we are land linked. What do we do with those land linkages? Timanena kuti we are landlocked but we are air linked. What do we do with their spaces? So tinaona kuti anthu amene abwere adzagulitsa zinthu kunoko. Why? Chifukwa kuti Malawi ali pakati ndi pakati pa Sub-Saharan Africa. Sub-Saharan Africa ndimene muli ma minerals ambiri.
ma oil, ma gold zambirimbiri. Ndiyeno, for example, if you fly 2 hours east, you'll be in South Africa. I mean, you'll be in Kenya. If you fly 2 hours south, you'll be in South Africa. Mukapanga fly 1.5 hours flight, mukha Zimbabwe, mufika Dar es Salaam, mufika Lusaka, 3 hours flight, mukapanga cover the entire SADC and also the entire East Africa. That area, and this is 2002. Komanso economy yao, mukapeza GDP yao, SADC GDP, I think it's about 700 billion. East Africa, the GDP is about 511 billion. All this is 1.2 trillion dollars. Ndiye mutapanga target 1%. Ya zinthu zawozo. Kuti adzagulitsa umalawi kunoko. Ndiye kuti dziko liyambolola njani drama simply because pamene tili. Ndanena kale kuti achina Dubai ndi achina Qatar ali pakati pa Frankfurt ndi Hong Kong. Ndiye ifeyo so sub-Saharan Africa muno tili pakati pa sub-Saharan Africa. Let's use this. Kuti anthu adzitsika mwambamo mundegemo nkudzagulitsa chani kudzagulitsa zinthu zawo kunoko. Now Amalopa funso kumakha kuti why was such a big project announced publicly even before anything was done on the ground? Talk of infrastructures, mene mukunenazi, not much was done or mwina zimasintha along the way, but it was announced to the public. Why was such well, the case? it was announced to the public because first of all, a project of that nature, you have to make people aware. Although it's private, you're also gonna trade into public space. So it was a statement of intention tufuna tipange easy. Monga ngati boma bwena lengezera kuti tufuna tipange Mombela University. Tikufuna tipange university kumsanje olo kumbangochi. You still have to. Chifukwa zimathandizo panga shape policy ya boma. And true in our case, because of all those things, we managed to convince government and time and some approvals. Okay, zimene mfuna kuzopanga, mtsapangaso offshore banking, international financial center, and hadzabwera for banking, hadzabwera kugulitsa kandi ma oil awo kandi magoli awo and stuff like that. Just to give an example, ku Nigeria mapanga oil. Koma kuti mupita Nigeria kagula oil simukagula. Authority yayi mupita ku Singapore. Patete bomba papaliko amagulitsa amapanga tu amadutsa malawi munomo about 600 wagons every day. Yes. Akupita kadzikula pasuko koma trading imene imachitika kutiko Singapore. Ndiye ifeyo tinapanga convince kuti ifeyo tikufuna izizi chira kutiko Kumaleko. at least ifu katundu wa muzimo sub-Saharan Africa osati USA koma mmodzi. Therefore inatithandiza kuti tipangire obe government. Now the problem was there was no law atapatsa approval. So we had to go back to the drawing board kupanga draft bill imene tinapanga submit ku MITC. From MITC inapita so ku Ministry of Trade ndikuyamba kukambirana tili nkati mokambirana kunabwera World Bank khanga tayimitsa tiyambireso pena pena zakutota kuti nthawi zina zake anthu atimati madonawa nthawi zina zake amakhanga afuna kutithandiza koma pena pekenso anthu adzilimitsa chitukuko fa zimene ankatiuza kuti ayi simungapange izi ndiye timafunsira inu mutiuza bwanji simungapange izi anthu ake tifuna upanga. Anyway, kunadzabwera Solicitor General I think Mbang'ombe napanga piki all those things ndikuyambiraso mpaka na anapanga submit law ija ku parliament. I mean bill ija inapanga pass 2023. In 2024 it was passed into it was assented, now became law. Chimene chatsa pano ndi kupanga ma regulations kuti naipanga operationalize law ija. Ndi zimene zatamaliza. So titamaliza nchijano anthu amene amatisapota alino ready kuti nomwina ngati nkotheka July ino tikuzamba tsopano. Nimafuna nditamvetsetsaso kuti pa 2017 vaja mmene mati ntchito itiyamba 2018, did you have any time frames kunena kuti mwina ntchito imene tifuna tigwire mwina muzaka zochuluka chonchi? Yes, tinali ndi ma time frame bwinobwino ndipo timatati kamba 2018 19 tidzamaliza chama 2022 2023 the first batch. At least hotel these hotels.
but in between kunadzabwera so covid covid yanamisa chilichonse tindrama timene tinatipeza kuti tiyambire tinapeza kuti anthu sakupanga fly maconsultants athu sakubwera so anthu amene abati panga bag napeza anthu amene abati patse construction loan about $210 million they couldn't because they couldn't fly and it was a disturbance for almost 6 to 8 or 9 months or so. We were hit very hard. Koma beno zina zimejitika ma studies ena ngati ma environmental impact assessment report amajitika so panopono tapanga stabilize zakhano ngati no zonse zambokhabu nobwino pamene ndikuti natisi chaka chinono tikuyenera kuyamba. Now munakhala pansi mwina kungofunanso kudziwa kuti who and who are behind this idea of the project and among amene akuthandizeni ndi ndalama, is it only the ADB kapena paliso enaso? Pataliso ena tili nkati mosakasa chonchi kunabwera a Reserve Bank anadzanena kuti remember nthawi timapanga lobe government Reserve Bank ndimene inapanga ma recommendation yaikulu kwambiri ku Ministry of Finance kuti ifeyo project ya maloba itayiunika iwoneka kuti idzapindula dziko motere ndipo ikhozobwetsa ndalama zambiri kusaso za fodya. Now after chonchi jacho anadzatirana zanu zopanga fundraising zili pati ndefe nafotokoza kufotokoza kuti bwino tacha bwino ifeyo chifukwa cha importance ya project iyi tufa tithandizepo tipatseni updated information onse tili ndi anthu amene tufa tikapange promote nde anatenga project ije anapita pamodzi ndi ma project ena onse kunali I think project ya Press Corporation zakumadeko kunali project ya Antelimanja I think Mike Mulomba ndi anthu otero anapita ku Afrexim Bank. Atapita ku Afrexim Bank kuja zinapezeka kuti they were very happy ndipo anabwera kumalawi kuno I think munaona anadzasaina mpaka na agreement ndi boma la Malawi mutati mugugule muzipezanso. Come on, something else after that happened. Zinapezeka kuti kukumana kwathu kuja ndali Reserve Bank kuja kunasiyika even in time amasaina agreement imeneyo project that was one of the most interesting project and talked about even by Orama anasiyaso kuikamba nde chimwe china zadabwisa nacho tinazadabwana kuti no company ya osati company ngati bungwe kaya yani company sindodziwa la IDF lambotena kuti project jandi yawo nde ife timakane kwa pesa tuitika jana lukanga ife tatenga project ipita ku banki nkukanena kuti a banki tili ndi ma ideas atipambikele ndrama ndiye banki ajota a project ipita ndiye mudu wapili tasikonda zimene ufuna banka tasikonda kuti banka ndife nde tsono nanga ifeyo ndiye zikhala bwaji nde mafunso amenewo nthawi imeneyo sinayankhe bwinobwino koma beno institution inake ya boma inatitana kuwapanga export kuwapanga promote project ku England tilimeo jawo napezaso EDF usapita kusoko kwakuja komwe konso ikugulisaso project omweja tidzakhala ndi mahotelo kumangochi tidzakhala ndi airport tidzakhala international financial center tukuti kodi message zimene zinzathu zonse even word for word zimene tidapeleka kwa iwo oradzipanga ndani ndio ndetapangano anthu awiri ndiye zinapezeka kuti ndrama zimene timati tipeze pyolera kwa ma investors ena zakhangati zaima chifukwa anthu ambaona kuti kamalo kamene kachiyako oradzapanga yapo tawasadzapanga awaso komweko oradzapanga mahotelo aso hotel how have you dealt with that mwina kufikira pano? It's been a challenge
nthameni kamba zimenezo nalibe imvi koma naka sleeve states imvi zinambobwera tinafika poti tinadandaula ku Reserve Bank kuti koma tsopano awo atakhala nawo ni pansi zinapanga sezabwino anatitana koma zimaoneka kuti iwo anali ndi maganizo ena ndiye musanapite ku khoti okina kusiwadandaula chifukwa anthu ena adakata moyo wanga ndi umenewo tipite ku khoti ife tata ife project yathu ndi ya dziko tifatikule dziko ndi point yoyambirira tisapita kulonse zikachitolephereka ndibe kwinako tinapita Minister of Trade ndi Minister of Trade anatitana ife nda IDF nakhala pansi kumva mbali ndata inu mutenga chinthu chainu wake zimene zichitike mukapitiza zimene zizi awawa akanikopeza anthu oti abwesendera mambo ma-investors awathawira koma sakusiya ninuyo chifukwa chinthu chinchawo ndiye ngati awasapanga chilichonse inu simpanga chilichonse limene liluze sawawayi kapena limene liluze ndi boma for project ikuoneka kuti clearly kudzabwera forex. Nafunsa poyamba pacha kuti who and who are behind this project chifukwa dzina limene likumveka kwambiri ndi langa ine ndine promoter chabe promoter ndiye kuti tikati ndineli onena kuti mfuna chizotereza of course ndiliso tindamatanga mene momo komano tili ndi anthu aku Dubai amene ali ma development managers athu ngati mfuna mwadziwe mu Google amati AE7 ndiye tiliso ndi ma investors ena aku South Africa amene amanota ife tikuzobweretsa drama pakali panopo drama zimene azipanga organize zimene afuna abweretse it's almost about $205 million. $5 million iyo ndiyo panga clear tingongoli na iberi nato tina kongola muda ndi mwina tina katenga songongole ku Alliance Capital. Alliance Capital anapangidwa bankrupt nde ngongole imene ipita kwa liquidator nde tufuna kuti no tibweze ngongole ngati zimene zozo so anthu onse ono agula ngongolezo akufuna ndo panopana kwamba ndali liquidator kuti ambobweza bwino so pali anthu angapo ndithu koma ifeyo chiwe tinangosangala nchiona kuti nthawi tinamboti timangasite poyamba timakhanga tamisa anthu amatiseka panopono kwabwera masite angapo ma ideas za masite angapo mwina tisanapite kumene kwa Malopa ndimafuna ndimvetsetse kuti munabwera ndi ganizo limenelo. It was a concept in the beginning mwayamba kufuna kuti muchite implement ndikumakumana ndi mavuto amenewo. Obviously you have learned quite a number of lessons on that. Mukuona kuti munajafulumira kapena simunakonzekere bwino lomwe pobwera kuti tikufuna tiyambeno izi? Chimene tinaona kuti chilichonse amene amapangitsa lichitheke ndi Mulungu nde palibe nthawi yoti mwafulumiza peta mwachedwa because God's time is the best time. Nde taphunzira zinthu zambiri china chimene taphunzira chino chatheka bachita chedwa apa tiona kuti mwina amene tinali ndi maplani onena kuti tipange zinthu panopo makhala mumavutika ndi madzi kwambiri kulanthula kuti Mulungu uja mukanati mwachita tinakatita panga bwezi some of the things zimene pangazo muna pano zili madzi ndiye muganizo kuti makatenga ngongole ndiye chinthu chili madzi zidakapanga bwanji ndiye pena pake ndaza zinthu kuti komano project ili ndi Mulungu chifukwa taphunzira tikamayamba ndi kuti chaka chino wacho tidzidziwa kuti okay madzi amadutsa ubo kuti asadzipeza apa tipange motere zimene zozo tinakapanga 2018 2019 sinakadzidziwa tidakavutika koma panopono tadziwa ndi Mulunguyo ndamene amachedwesa amadikira nthawi yake ndi iye. Mwachita mwakonzekera mwapanga zonsezo and you also mentioned kuti project imeneyi will create about 3,000
jobs. Yeah, 3,000 jobs during construction. During construction. Yeah. Ndimafuna ndimvetsetse kuti ntchito zimenezi mazigawa motani kwa anthu akudera limenelo kapena anthu amene akukhala kumalo kumene mafuna mugwirako ntchito. Obviously there were going to be some expatriates coming in. Yes. Mumazigawa motani kuti anthu apindula bwanji ma locals komanso anthu obwerawo ndi angati amene apindula. So chimene chimachitika mwakamba funso labwino kwambiri. Pali ntchito zimene tingapeze kwa ma locals and kwa ifeyo lokoyo ndiye kuti ndi dziko lonse la Malawi. Sitingangoganiza za kumankepe kukhala kujayi. Of course anthu amene koko pali ntchito zambirimbiri zina ndi zina zimene angathe mulingana ndi maphunziro awo ndi ukatswiri awo zimene zawino zapanga ndiwo. Komano mukapita kuzomangamangazi china chimene chimativuta chonena kuti makamaka tikamabweretsa ngongole zikuluzikulu, ngongole zija amafuna muzipangenso zioneke ma insurance. And ngati mupanga involve over 100 or 200 million, then you have to bring in insurance companies like Lloyd's of London. They amapanga check it, okay, tikutenga ma insurance awa anthu amene agwira ntchito ndi ati. Sawa kamba maphunziro okhayi koma apanga zotani mbuyo zangati izizi ndiye zimene tifuna kupanga ife zoti sidachitikepo. It means kuti tikatenga anthu ena mayiko siyana. So our approach is to get what we call the best in class. As I was telling you, our development managers are from Dubai. Ntchito yawo ndi kupanga develop masite. It's an American company. Imene inapangidwa invite ndi Sheikh Al Maktoum kuti athandize kupanga organize from a fishing village to where it is. They first tili pa fishing village. Nakatengaso iwowo. Ndi anthu amene ajawo amafuna kupanga no blend ndi anthu akunoko. Chifukwa chokuti tikatero ndi kuti anthu ena kunoko nambo khaso ndi upangiri omadzoti okay the best practices osaza ku Malawi kunoko koma za pa dziko lapansi ndi easy. ISO 1900 kamachanchani even ku construction ziliponso. Ma construction banks amene amafuna kuti akavuza kuti okay kodi company imene mayipatsayi inamangako 5-star hotel. Nde kunoko ma 5-star hotel ndangati muzapeza kuti kulibe. Therefore they will not risk for imakano risk kuti apereke drama ku company imene sinapanga ikoyo. Therefore you need to come up with a blend kuti pakhale upangiri zibetu panga okay pompa yambo yankhula ndiye amati NIC, National Construction Authority, something like that. SIRA. Kuti tufuna tipanga attract funding iyi kupali ma conditions awo tipanga bwanji. Ndi pakhalibe local involvement. Therefore akhalapo. Koma sangakhale ambiri ngati bwe muganizira moyo. Now we talk about 3,000. Muzapita pa construction site pina paliponse. Pala anthu ambirimbiri enapo malabala akutenga maujeni matope akutali zonse ndi ntchito. So it's part of those 3,000 staff. Eno ngokoza ngwalande ena kusesa pachenga paja kuchanje uchotsa dzija zimakhala madzijija all those. Now if you sinakhalebe ndi anthu amene amakhala ndi ukadaulo wa even kuyang'anira mchenga niwo timangodzota takasesani kumakula anthu ena akindu thamwe yang'anira mchenga uja ndipanga zina zake ndithu zoti anapita ku school because economy yawoyo imapanga absorb anthu amene ife kuno kusingati tupanga timangothamangira marketing, journalism, accounting, law chifukwa ndi zimene zimagwira kunoko. So ngati tubwetsa ndi smart city, the first benchmark is to meet international standards. Ngati timaona masita abwinobwino ku Dubai ya mnyanja ndekuti ifeso kifua ibusi zibizozo chifukwa tikatero ndekuti dziko tikulifuna lija libwera. Koma tikati tidzipanga zonena kuti anthu asambira apa nkhumbaso zodyera pompo palibe nangabwere. Now this project was conceptualized in 2017. Yeah. Manena kuti yamba 2018.
At that time, it was the Democratic Progressive Party, DPP, which was in government. And pakatipa, DPP tatuka mboma, MCP, yabweramo, project ije nakhala ngati atizi. Pano ikubweranso DPP ili mboma. Is it a coincidence? I think it's a coincidence, but a good coincidence, I think, for people like Professor Binod Mutharika, because he once spoke about Singapore. And our project is that Singapore. Tikutubizirani zinthu timaonetsa anthu anu zimene fobweve koko ndi Singapore niweni. So kuti adzaone Singapore in his lifetime akuchitika being launched, it's a good legacy for him. Now mwafotokoza kuti iyamba chaposa chedo project imene, do you have time frames? Yeah, tuyamba chaka chinocho. Chaka chinocho, yeah. 2026. And the construction period yoti titenga 15 years. Tidzamaliza project yonse 2041. Komano in between maphases adzikhala panga graduate. For example, at least the first 18 to 20 months mudzambo china chake chambochitika. The first 6 months tiyamba kumanga campsite ngati kuyambira maybe July mpaka na December. Maybe a few restaurants ifati zotika pachoncho anthu adzibwera azikhala akafikira pena pake asangofikira pachile. Kenda katiyamba panga so tikapanga secure ma perimeter fence because in the ground yayikulu. If you can only do maybe some public washrooms, it means you can host a show. And if you do a show, 20,000 people should be able to be hosted in terms of washrooms, in terms of eateries and stuff like that. So we'll start a beehive of activities. Probably from May next year, it will begin to be busy, even though the project is 15 years. So tikuyamba patamaliza at least palipena pake pofikira. Anthu ndodabwitsa kamkhapena pake pathuzi nkumona nyanja maboti nzosavutogula zakhazochitika. Ndiye kuti tikamaza iti 2063 mala vision yathu project zakhauti ili party ya agenda ya 2063. Ndimakuzani kuti time mayamba project kufuna manga siri anthu ankaseka. Komano titambo babake director not anthu lokhangala serious. Pomona did work imelochitika. Government also to support the project also changed its policies. Ndwabanga no incorporate what they call secondary cities. Poyamba anapanga allow kuti pakhale lamulo through SEZ yona kuti idzilolanso private sector to have free zones, which is a policy shift. Then they bring in secondary cities. Now government has got about, I think about 8 or 7 cities. I'm not going to promote. After we talk about ours, so that's a big shift. Even the fact that we've managed to shift mindset, could go this direction as a person contributing to the development of this country, that's a big achievement. Then taonaso anthu paokha. Yeah, talking about that, for mwina kuchoka anthu amene taonaso ndithu ena kubwera ndi masite awo. Yes. We can talk of Bushiri, Goshen City, yes. Komweko, yes. Elsewhere, anthu akuchita ndithu. Salima, I think there's another guy who want to start his. There's another one in Kota. And now even in Likoma. So people are no longer talking about resorts or talking about lodge or hotel. They are not talking about cities. But go back to the genealogy of that language, city. We started proposing this. At first, we were being laughed at. But now people say, nesu tupanga city yao, tupanga city yao. Nita zina amarifunsa. Kuli panopo, city ya jali patipo ndifani pange yanga. Ndi nditani. Ama wakuti, actually, we've been in competition. So
So yes, we had a conversation, I think around 2019, with the Prophet Bushiri. He wanted to participate in our project. He was one of the prospective investors. Okay. But he found opportunity elsewhere, and then he decided to start his own. We gave him our blessings. We've also had discussions about the airport. They don't have land, we have land. Remember, I told you that when we heard that small little money, that we couldn't do anything else. Malamuti Tononge went to go and buy land. So we are gonna work on the airport on our land. Okay. Imeneso tupatsani maonetsa anthu ano. Timafuna ndimvetsetse kwambiri ya Malopa. This year 2026 project kuyamba mafotokoza what is going to happen in few months after you've the project has set off. After mina chaka chimodzi zaka ziwiri anthu ayembekezere kumaona zotani kumanena kuti these are tangible things that we see zikuchitika kumaloko. Yeah, I think from 18 to 22 months a golf course, a PGA golf course should be up and running, designed by Annie Els, who is currently the #1 golf course designer in the world. He's been to Malawi, quietly and privately, because in Daminaut Manga design golf course here. Okay. So at least in 22 months, that should be up and running. Okay. At least there should also be a boutique hotel. Kenagage timanya kuti kongo embegezera kuti anthu adziona kuti kwabwera chanchani. A few villas, holiday homes. Imene anthu angozofikirapo. Then we also want to concurrently, because it's very important, because of the observation Staud Hotels Aja, who then later became Marriott Hotel Group, we need to have an airport. Okay. So we are going to have a landing strip of about 3.5 kilometers so that it can land wide-bodied planes. We will still talk to government. They should also enjoy what they call 6th, 7th, 8th, and 9th freedoms. Amene ma freedom amene anthu amba sitingatowadziwa komano amalamulira ndege chifukwa kuti malo athu akhale popular ndi kuti munamvapo chizungu amati open your air space or open your just open the space because amakhala azitha kubweranso ndikufika mdziko lanu izitha kubwera ndege idzasiya anthu 200 panopo nkunyamukanso nkupita kwina osapita ku dziko lake. Okay. Chifukwa malamulo ambiri from 1 to 5th freedom amati ngati ndege yachoka ku Italy kubwera ku Malawi ikhale kuti yakubwera kudzasiya anthu ku Malawi isakhale kuti no yachokera ku Sri Lanka. Okay. Mwamvetsetsa kaya yeah. Ndiye ma freedoms amenewo ichoke kuti ndegezo zitha kuchoka kandi ku England kubwera ku dziko lina ndikubwera ku Malawi isanabwerere kwawo zimene tufuna ifeyo chifukwa tufuna lero zikhale ndi hub chabwino ngati pompanopa there's still uncertainty in Dubai and Qatar chifukwa cha going tensions za ku Iran and stuff like that. We want to be able to, okay, Emirates or Qatar can operate from here. Chabwino. Osatiri ichopanga operate kwawo. Chifukwa chimene chikapanga choncho anthu aja adzibweretsa anthu. Akamabweretsa anthu matikiti athu chifukwa anthu ambiri abwera kunoko ambokhala ochipa. Do you know kuti kuchoka ku UK kupita ku Morocco anthu amakhala $40-50. Zimene sizingachitika kumalawi kunoko kuti upite ku Morocco ndilo upita mwina almost $1,000-2,000. Koma anthu achokera kutali pitoko chifukwa kuti kuli ndege zambiri zimene amazola kuchoka apa pitoko. Nde ifeyonso
napempha boma kuti okay airport yathuyi tifuna mudzatula ndege zake mudzapatse ma freedom 6th freedom 7th freedom 8th freedom 9th freedom ndekuti ikatero no zikhala habu DHL aliti ndege mazemezeni yeah akatumiza makalata ku UK kujako amadutsa kupata South Africa kukasiya kumene it means itu akudutsa Malawi kwasiya mene kwa makalata ebwera kutiko kumalawi ebwera Malawi azitha kutsika pompa so airport imene you are looking at is something bigger yes than Kia in terms of activities. Yes. Okay. That's why if you look at our master plan, there is a logistics and light processing industrial park around the airport. It is purely for things like those. Komanso, we want to have by airport people, but not we put a conversation with one aircraft production company, which you are not mentioned. Could it that say we should open a service center? Now, with a service center, it means you will be able to do offer service somebody MRO, maintenance, repairs and overhaul. Ndege zonse mu Africa munomo akafuna utazi konze zizibwera kuno atizibwera kunoko koma pali zimapita ku Toulouse ku France. So we want to open a center kuzakoza ndegezo bwera kunoko. Now ngati muli ndi ma airliners ndachina Rwanda, Kenya azisobwera kutiko kunoko mwachidule mufuna on top of that ya ndege. On top of that kuli ndege za military zose zija akarafuna kuza ma heavy maintenance amapita mbe kutiko kunguja ndota no the continent is so big, why do you have to travel all the way when if you ngatili pakati pofikirika come here and do it here. Tizakhale ndi garage ya ndege kumalawi ngati garage chichawa chake ndi garage kama service center kumakhala simulations akafuna panga test ndege zija to capture, because the African market is growing and it must prepare itself for bigger things. Therefore we must create service centers. So if na airport yathuyo idzakhale zimenezo ndimukuona Kia ija muzapeza kuti zimenezo kuchani kulibe. Chabwino amalopa ndimafuna kuti tikambirane ku nkhani ina yosiyana ndi imeneyi. Anthu amakudziwani bwino ngati katswiri kapena munthu amene anachitapo kwambiri nkhani zokhudzana ndi zowulutsa mawu zofalitsa mawu media kumalawi kuno. Munakhalapo Director General wa Malawi Broadcasting Corporation MBC. Timafuna timve mwina tipenzerepo mwayi kuti muli pano. MBC for all these years it has existed. Iniyo kukhala munthu amene anakhalapo pa mpando waukulu kwambiri kumene kuja. Mukamayiona, is MBC free to do things from political interference? Ine nimesati kukamba zabu mangojigo ai sitingatoke kutha program ino mukanga osa film pabanda sitingatoke osa kama nkhani ya MBC. Munakhalapo ku Director General MBC kwa nthawi yayitali. Well, I think there's something else that people don't understand about MBC. From the outer world, it is there to educate, to entertain, and to inform the public about national issues of importance. It could be educative, it could be entertainment, etc. But if you look at how it's set up, it's set up within the Communications Act. And if you go through and read that Communications Act, it gets its policy direction from the Minister of Information. Now, who is that Minister of Information? Is he a politician? If he were to give policy direction, what sort of direction is he going to give? So the question that I have been seeing, which is versus expectations of people, has also been on one hand
inability to understand what exactly is the status of MBC. MBC, the way it is, because of that structure in Daguzani, yopanga or you get policy direction from a minister. Of course, in between you've got MACRA, which gives the airwaves and regulates one or two things, but they don't give policy direction. The policy direction comes from a minister. The minister is a member of the executive, and it is an executive that is only checked on behalf of the people by Parliament, which means if Parliament is not doing its job to check MBC through the minister or the executive, then you are going to have a deficit of expectations between the public and the institutions. The other point which I also want to raise is that tikakamba zonsezo muzaonabe kuti be MBC iyo kumene iliko ndikuti it is where you call the state. So state kuja kulibe democracy, kulibe democracy, kuli power, of course, which is drawn from the other instruments like a constitution and stuff like that. Democracy ili ku government kumene kuli anthu atatu: parliament, judiciary, and then executive. So kumene ujaku kumene mona ngati kuti at least there's a little bit of government, but MBC at the moment, the way it is, and people say state broadcaster, they must understand the implications of saying state broadcaster. It means it is part of the security apparatus. So MBC is not a public broadcaster in Malawi. In my view, it can only be public if it is controlled by Parliament. Which means the law is at fault. There is need to change the law so that... I wouldn't say per se that it has fault, because the government is correctional, it corrects itself, or it's got a system that corrects itself. But I can only say that where things are, the expectations of people in as far as the conduct of MBC is concerned cannot be matched because of the structure. If Parliament wants to change things, they can change things. Mene mafotokozera mzooneka kuti sinonoka anthu ambiri akudziwa zimenezo and akuona kuti apa ndi pali foto. Why is it that there is some sort of reluctance maybe to change the law, to change things, kuti MBC ichoke ndithu mkhwapa mwa state ndi kukhala public broadcaster, kukhala yoyima payoka? Well, my guess is maybe they have other priorities. Because parties, governments have come, governments have gone, kumali yesa mangozisiya choncho. Yeah. But on the other hand, you should also understand, kuti ngikama siya choncho, what is the media? In your media, imagine kuti you are the fourth estate. What is the state? Chifanga kuti ndi fourth estate, ndikuti pali first estate, there is the second estate, there is the third estate, and one of those estates is executive. And then you're saying we are the fourth estate. So it also means that if these two have got political power, then you also have got political power. So the media on its own can also become a political actor. Go through your what you call editorial comments. Amakhala ma position, my editors akhala vansi kunoti this is our position on this matter. And sometimes those positions are political. And you take them because you say we are the fourth estate. Go to America, you've heard of Washington Post, New York Times, or Chicago Tribune endorsing a political candidate. So a media house can also
become a political actor. And some of the presentations or broadcasting awawa atenga political position, but we cannot question them because we think they are private media, but also because they've got editorial independence. But when you examine that editorial independence, it's still political. In most people, the standard or the benchmark of excellence or best practice is BBC. But people who know the history of BBC will tell you that Tony Blair, there was a time they even wanted to remove the charter that funds the BBC because they were saying BBC was against them. And why? Because a reporter called Andrew Gilligan did a story that seemed to have suggested that Dr. Kelly, who was a scientist, was convinced that there was no case for atomic bombs in Iraq, and yet on the basis of that falsehood, they went to war. And when the government, political people, tried to push them out, they said no. And that position had political consequences. Yes. The following election, Labour lost almost half of their councillors because of a political position that BBC took. So our media, public media, can also become a political actor. Do you think it's necessary or it's important that MBC should be independent? I think it's important that MBC be run independent of political influences. It's also important that it be run on best practices. But for that to happen, it will not happen in a vacuum. It will happen from changes that can instill that confidence. And the current architecture cannot allow that to happen. It only can happen if Parliament takes control. And we are only saying Parliament, but in Parliament there are also diverse interests. You've got interest of the ruling party, and you've got interest of the opposition. Whoever has got an upper house will still control. So, at the final, or in the final analysis, you are still not going to have something that's independent because of political interest, even if it goes to Parliament. Yes. But what we should be encouraging or promoting, perhaps, maybe, is to begin to look at the good side of each other, so as to begin to talk to each other as opposed to talk at each other. Because the Chimeji Mavuta, all these nuances of biases and stuff, is because the philosophy is being built on talking at someone instead of talking to someone. So if you begin to invest in these two, there will be a two-way conversation. It's not easy, also because of our history. We're coming from a history where we had the one-party state, and we also had only one public broadcaster, whose the people, if you go back to the early days, there was no school of journalism. Yes. They were actually taking teachers or orators. Or they are smart streetwise. That was for 30 years. Now we are happy with schools of broadcasting at Chancellor College, development communication. These are the things that are beginning to bring in an element of professionalism, as opposed to so it's a slow process. Give it a little bit of time. The other part is funding. If MBC goes 100% the way you want it to be, that means attacking government.
and the government is a main funder. I can only imagine what will happen. Timakambirana nkhani ya project ya ku Cape Maclear, project imene ikuoneka kuti ndiyayikulu kwambiri. Mwina kumapeto kwenikweni mungayankhulepo chani za project imeneyi mmene iyendere komanso mmene mugwirire ntchito? Okay, I think zambiri tikhala lengeza kudziwitsa anthu, because you still can't avoid that. Pali zambiri ino zimene tifuna tichite tikambirana ndi boma, ndalama zimene zikubwera zambiri kuti zibwere kamodzi zikhozonso pangaso upset economy. Kuti mutenge njovu kuipatsa stulu imakhoza kuchola. Koma mutameke zimatabwa zambiri kina ijo kukhayo limba zoti yakhala. Panopo if we bring in about $500-700 million into the economy, kwacha ikwera zinthu zitsika chifukwa chokuti zikuyembekezeka kuti forex ilipo. Koma forex ija ndi athu. It means kuti tikafuna kugula zanthu zimene tifuna zakunja, mawindo, zitsulo, stuff like that, tizitenga forex athu ija. Inuyo mwatsisa zinthu zanu kweyo zata forex ilipo. Koma forex ija simungatani? Chifukwa njendani? Jefe. So there has to be a balance. Chifukwa tikozobwesa ndalama zambiri nkusokoneza zinthu. Kuzo zinthu zatsika koma forex usula ndi ikusowabe koma abe mabuka ono lijani forex ilipo. So pabwene lokambirana kweni ndabo mawo okay chabwino ndalama zote zipeza ziliku kodi dziko muno tindotse zingati. Molingana ndi momwe ili komene yathu tiyambe upanga build pang'ono. So zokambirana zimene zozo ziyambika pompano. Tikamaliza kusainirana ndekuti anthu no akhala no ndi chidwi choti tibwetse ndalama. Ndeti kuganiza kuti period imene iyi sipitilira yokambirana yomaliza naye sipitilira 2 months. Ikamaliza imene yoyo ndekuti the next thing ndikuyamba no kalikiliki mamanga omafuna anthu oti tigwirenda ntchito, including our Tsankani, kutatinenda kuti zipenda bwanji kuti kuuza anthu. Kuliso ma initiative amene tifuna panga ngati tikufuna kuti anthu adzabwera, anthu amakhala ndi mavuto a udzudzu. Kodi ifeyo malo athuwo tidzapanga bwanji kuti anthu adzamakhala ndi udzudzu, asamakhala ndi matenda alikodzo abe hazi. So ma studies ngati amenewo, ma interventions ngati amenewo akuyenera kuyamba anthu asanayamba kufika. Inuyo zipezo mulibe nazo ntchito koma twenda kamakhala nazo ntchito kwambiri. Serious kwambiri. So it's a lot, but tingonena kuti it's a big project. Within the next 15 years we expect at least inflows or anything else to be involved with the project to go in excess of about $4.5 billion northwards. Build gradually to a point where the economy can handle it. Then tikazamaliza that it is going to add to the GDP significantly. And we are not using GDP of Malawi as a business model. We are targeting a 5 hours flight radius. In that 5 hours flight radius economy, you have about 900 million people who are managing a combined GDP of about $1.2 trillion. And all we want is about 1 to 2%, not 10 or 50%, 1 to 2% of that economy to pass through Mangochi. And when it passes through Mangochi, not to our account, but to various staff. For example, my business, whether banking, whether it's tourism or contracts or all sort of deals.
That's what is going to create an economy for a project. And when that happens, Malawi's forex reserve will grow. We believe significantly, probably we would be able to bring more than what Tobago is bringing at the moment. And Zigono, apart from my benefits, I made also arrange for that area. We want to come up with a government complex that is going to host the MRA, immigration, a full police, local government, Malawi Bureau of Standards. Then within the waters, Zimene River Food Project at Atwell, about 30 kilometers radius. We want to come up with a facility, rescue and Coast Guard services. Kuti pakachitika ngozi around 30 kilometers inside the lake, they will be on us. Kwinako tidzakambirana ndaboma chifukwa zachitikapo makhamu panga cover ma stories nayo kuti anthu ena ake ali pakati pa madzi akuti stima yathu ikumira koma anthu akaniwo katani kuti akapulumutse chifukwa yoti mafasita amenewo palibe ndefeyo taziyang'ana zonsezo. It will be also part of a deal. We want to be in an investment agreement ndi boma. We want to bring in, because it is in her lifestyle anthu tikakonza malotero ndikunipeza kuti inuyonso mufuna makhala amene koko kusamuka kulilongo kakhala amene koko chifukwa muona ngati kuti kumene kobeba kwambiri. So it means kuti ife tikonzekere kuti kodi bambo John Paul akabwera ali nzaka zingati, ali ndi family, ali ndi ana, nanga kadzabwino kwa nawo dzatani. That it means you have to build crèche systems, you have to build primary school, you have to bring secondary school. Nde tizakhala zathu za private koma zimene tifuna zapatsa boma. Tufuna ma primary school 4, tufuna ma secondary school awiri, tufuna tipelekeso ma kliniki awiri, tidzakhala private hospitals koma ena wazakhala accessible kwa anthu amene ali koma no kwa anthu au koko ayinokhala ndi zipatala. Nde chifukwa zathu zolipira funa tupanga target anthu osiyanasiyana pakhale ka percentage kuti kama dokotala ma specialist adzitha zopita so makliniki mwinamo. Ndi arrangement imeneyi njofuna kulemberana chiyani ndi boma. Komanso pali misewu from Chantulo zafika pa Mankibe amati mtakataka tenofu paja tidzatenkhana ndi boma ngati angalole kuti tikulitse komanso tikonze plus mafida roads opita konse kupanda fika koko. Ndeno tikatero chifata tengo dindo wa boma ndi kuti pakhala zokambira zotali pa nkhani ya misonkho. Can we have tax rebates? Fund infrastructure yawo. Then there's airport, then other public institutions. So we have to do all those things. So sinchito ya tsiku limodzi chabwino ndi ntchito yaikulu kwambiri. Chabwino ndithokoze kwambiri Amalopa kuti munapeza mpata kuti ticheze mpulogalamu yathu lero. Zikomo kwambiri. Zikomo. Tathokoza. Ndi menemo mene tatsirizira kucheza lero ndi Bright Malopa. Iwowa akubweretsa ntchito yaikulu ku Cape Maclear. Ine ndi John Paul Kayuni kufikiranso tsiku lina pamene tidzabwere ndi na program ya Zodiac Exclusive. Ndingoti mwakoma nonse zikomo.